Anyang laki din! Tatang, sumre ka kun iti trabaho. Maan kan tulat ta, nalpasa ko na nangan. Ay di ka manin agbartag intun malpas ti trabaho yaw. Diretso awid ngamin maryaw. Wen ka di, tatang. Agurnong kakit di iti para iti agbaling nga asawam. Anya nga asawa. Parikot laday ta, tatang. Ay na, di ka agsaw iti customer yaw. Para makita Kita akman intun makakita ka itinalapsat a balasang. Ang mga no agmulagat dagita dadakkel amatam. Ni tatang mat. Agpada talaang mat dadakkel ti matana. Una, ngam no di ka mga asawa. Ay na, atiwon ka anak ko. Gaputa uray dadakkel dagiti mata. At dati ina manangayat kanyak. Anya? Apay ngamin na di ka pa ilang mga asawa, Mariaw. Kat lagpas ka ni ti kalendaryaw. Anya lagpas iti kalendaryo mat ngay bagbagam. Kat no 30 ti taon mo, Mariaw. Baya mo ta sa asawa. Saan tumot lang ang makisurot kanyak inton matayak. Ay na, gagangay na iti biyag. Anya nga ron ti kayat mau. Agkuy-kuyog kayaw, oray sa dino ti papanam. Kasta ka di ti kayat mau. Gatwa na, asawa nga rod. Rumbang nga rod akadwaan na akanayon. Napay pare. Saan mo ka di akayat? Akanayon mo akadwa ti asawam? Sika talaga pare Maria. Alangan mo't aging kay JCR katagkuyog kamay. Lagi din. Agtrabaho ka. Ang mga no agungat ni boss, inton makita nang agsarsarita tamanay. Ala pare, sikan tumot ngamin. Dito sa asawa ti bagbagam. Kat isumot pare. Mga asawa ka ngaminan. Ay na, allergic ko ti babae. Ala, agtrabaho takit din. Saan kan asumana udita? Nimbag na malamaw, Nana Marsay. Nagritira kayo gaya man. Una na. Ay, mangtad ka man kititi may isang arak. Agas ti bannog. Ay, awan ngamin para masahe man niya. Hi, Mario. Ay. Oh, di mo't hayra, ta sumungat. Kamusta kan, Mario? Manumanan abulan ang saan ta nagkita Kamusta? Ay, kat mayat lata. Nataar lata met. Sana kimupas. Nataar ka ngagpaisaw. Numawan mo't nobyam. Awan serbi ti gagat kan taar. No awan asawa. Mabalin ka de, adi ka makibiyang iti saritaan me, Nana Marseng. Ay na, Mario. Bayam latan ni Nana Marsing. Pudno mo ti imbaga na. Anya? Asa-asawa. Awan tumat lang ti maal-ala dita. Ay, nabartag ka manin maryaw. Oh, my father. Why are you gising pa, ha? Imbagak mo't kan kasar dengamon ti panagin inom mo iti arak. Maasi ka kumamot di tabagay. Kasta talaga ti biyag ti single, tatang. Saan na balitawan mo't asawak? Ay tangarog, agurnong kakitday tapno mga asawakan. Bareng tumino kamot basay. Inton adan asawam. Yang asawa. Diya kaya ti mga asawa. Ang mga nusyak to ti agbalin nakaasin ton mga asawa. Ang mga nusyak to ti agluta. Aginaw. Aglaba. Agraman underwear na. Palaba na. Ay, pakawan, tatang. Ay kat gagangay na Asawam nga rod o ditulungam. Anya nga rod ti kayat mau. Agbiag ka akasla aray, Oo na. Iso nga rod nga dahasawa. Tanda mga sikaso kada tao. Ay na. Katulong nga rod ati birbiro ka maryaw. Saan nga asawa? Mapana ko niti trabaho, bakit? Sikanti makam mo dito'y balay. Wen lakay. Ay, wen. Anya ka di ayat ikayat mo asidaan inton manam. Urayan niya, bakit? Awan mo't masida nga urayan niya la dito. Sika talaga bakit? Adakan kan, Nuanya ti adda.
Di iso ti ilutaw. Nguwan lakay. Ayun, inalam ka din ti balon mo? Un bakit? Kada ni ti bagkaw. Mangan kanton ayin ton madamdama. Ayun lakay. Danag mon aya. Ala, mapan ka ni iti trabahom. Katagananad kawan? Un bakit? Inak nga rudain. Mua. Chup. Oh, pare Mariaw. Apay naladaw ka. Itay pay lang agong unget ni Baus. Nauwan nga rot pare. Nangubrak namin. Di nakmot riniing ni Tatang. Ay na, day tantumot nga main. Kunakmot kan ka, di kag barbartak. Aguri ka. Apay ngawan ti bagmaw. Apay, saan ka nagbalawn? Saan nga rot pare? Awan pa'y ngamin naluto ama ka ni te agsapa. Sa anak to pa'y anamigat. Anya? Ay kasano daytan pare? Anyan to ti ka ng ngayon tonal daw. Baka amuditan Ay na, daytan ti bagbagak pare. Nuadda ko maasawam. Sigurado nga dagluto iti kanam. Ang mga nuadda pa'y nang banyuskin ka. Kaslasyak. Insaganan di bakit ko ti balon ko. Tanada ka mat maninday ta asa asawa. Mala, agtrabaho tan. Ang mga makita na tan ni boss ng agsarsarita di tao. Agpungtot to maninday jay. Kasano itan paray? Agawit ka kadi mapan mangal daw. Kapilitan nun Hello guys! Imaya, taumay ko itulot ti balon ni Mario. Aha. Naibaga ngamin ni tatang mo, adi ka nagbalon. Ngamin, naaldawan ka. Iso nga inyagan kan Anya? Apaw! Nagganasan nga no kasta. Agasang manday tapa nagayat kan ka ni Haira. Manmanuman ti kasta babae. Ay na. Intad mo dahi ito yung balon o di awatag, Haira. Para kan ka talaga dayta, Mario. Agyaman na ka. Agyaman na ka? Tamagustom ti inyag ko abalon. Baliktad Sika kumati agyaman Mario. Ay wala niya. Agyaman na iti dahi ito yung balon mo, Haira. Awan anyaman na, Mario. Ala, agpakada akon, ha? Katmangan kayon. Bye-bye! Ay, agasam dat. Babae pa yan, ti umasidagkan ka, pare Mariaw. Mabisin akon, pare. So, ang mga anak akon. Naimbag nga oras mo, Nana Marsing. Yawatan nakman iti may sa abungan at tinapay. Ikapiktuman? Apaman ang makasangputak iji balay? Apay, balasan ko. Sa dino tinaggapuam? Iji construction site pagtatrabahuan da Mario, Nana. Apay, nabiyom ka din ni Mario. Saan, Nana? Madlaw ko, adi nagsakayat ni Mario. Ang mga noawan at talaga ti panggap na ang mga sawa. Imposible mo't asan nga gusto kad ka kan nakapinpintas ka. Kan adan ka pa iti natalga na trabaho. Asino pa'y nga iti saan ang mga yatkan ka? Ay, nilang amin Mario ti ay ayatak, Nana. Katawanin sa bali pa'y. Diyak mo talaga adinak pagan ano. Nagkapoy ni Mario na ya. Sige, ipakitam ti panagayat mo kunkwana. Nunaskan asulisugam, aramidam. Anya? Ay, anya aklase ti pamagbaga dayta, Nana. Nagalas. Ori kas kasano, jak pulos pinanunot dayta. Apay lakay. Awan ka di pa'y nobya ni Mario akatrabahoam. Awan pa'y. Angam adamot ni Haira nga gusto na ikan kuana. Angam ti parikaut. Kaslasa na kayat ni pari Mario. Ay, apay. Napili ka di unay iti babae ni Mario? Allergy ka numat iti babae kunana. Angam imposible mahal. Asan ama in love ki ni Haira? Kat no nakasingsing pa. Napintas ni Haira. Ay, sayang nga talaga, paluspusan na ni Haira. Awan mo ti pariko, ta single dadwa.
Ang ammo pa ya, akin ni pare Mariaw. Nangan ka din tatang. Itay pay alangan mo't nga urayin ka pay laang. At damot dito itimakan. Katuan mo't nga min tatang. Wow! Huhuy! Adobo akar ni ti baboy mo't gayam ti sida tatang. Napay, napan kayo nagpalingke? Ay saan? Inted ni Hayra dayta. Ni Hayra, imay dito'y balay? Katuan. Abay, di ka mamate. Ay na, talaga nasingpat na dya balasang. Nagpintas pay. Nay, kursunada yun sa tatang. Sa bagay, awan dakis na. Anya, apay kung maasyak ngay. Sikakit di da kayo tiyag bagay. Ay na, no siyak, allergy ak iti babae. Sana may bagay na Hayra kanyak. No way! Anya! Kunakit din ni tatang kanyak nga armak kano day jay Hayra. Katuan mo't ngamin paray. Paluspok sampay lang ngayon ni Hayra. Kat agayat mo't nga rod kan ka. Ay kasanon ngay no makasarak iti sa bali alalaki nga ayatan na. Ha? Amok akayat mo mo't ni Hayra. Ang mabain ka lang, saan ka day? Siguro. Kanya siguro. Tibagam kit day, sigurado. Aramam kit day, tapno agkasar kayo. Saan mo tang umay ni Hayra dito'y balay? Unggag paiso Kapay adi ka sumungbat, Mariaw. Saan mo ka di anadamag? Ti anya tatang. Nakiasawa ka nun ni Hayra itibak ng agwapaw. Amerikano pa'y kanaw. Ha? Di makalmot dagita dadakkel amatam. Kwa tatang. Naklaat ka niya. Uray di mo ibaga. Amok ana sakit day tarik nam. Kaslam tutudok iti dagom tapuso man niya. Da kayo matatang. Apay ko mangagsakit tinagam ka. Kat allergy kak nga rod iti babae. Allergic nga. Ayawanan, Mario. Naladaw ka niti biyahe. Nana Marseng, saan ka di ngayon imay dito'y tirsina yun ni Hayra? Saan na makaumay day jay? Gapot ang nagawi ng iji balay day iji bagyo. Kasta ka de. Apay nga asan ang nagpakada ni tatang. Birbiro kan ni tatang itay bigat. Ni ka di tatang mo tibang sapsapon, wano si ka. Ni Nana Marsing met. Ay nawaryo. Aklo nam ngaminan nga agayat kamutan ka ni Hayra. Kwa? Ay na, di ka nagpambarang Maryaw. Ang mga numasakitan ka laang inton maladaw ka. Di ka ngamin agkapoy-kapoy. Katno ko namat ni tatang ko. Anak iasawan ni Hayra iti Amerikano. Ay na Mario, kasla di mo am mo ti amam. Kististingan na kalaang dayjay. Sigurado akayat na laang ang makita. Nuan niya ti reaction mo. Agpudno kayo man tatang. Kanya kumati pudnok, Mariaw. Pudno ka diyan, nakiasawan ni Hayra iti Amerikano. Katawa kayo pay. Sino tinakadamagan nyo iti day tatatang? At dati nakaibaga kanya. Anya? Unay kayo matan tatang. Day talagkat katawa ti aramidan nyo. Sapay nagalas ta katawa yo. Apay, Mariaw. Apay asang kadamag mo ni Hayra. Kwa? Apay, gustukan kin ni Hayra. Uwan tatang. Naamiris ko ako sunadak mo't gayam ni Hayra. Kunak man mo allergy ti babae. Idi, tatang.
Saanan ita? Ay na, kung konaklaan nga nakiasawa ni Hyra, kaya't ko lang nga makita ti reaksyon mo. Imposible mo't ngamin pusong bato ka. Mbala, ibaga kung tipudnukan ka. Nagawid ni Hyra ije balayda ije bagyaw. Uwan ka nung arot tatang. Ay, inton bigat. Nagluwasak ije bagyo. Sa pulak ni Hyra. Pari Amado, pangasim man. Kaduaan na ije bagyaw. Ha? Anya nga itaramidan tayo ije bagyaw. Inta man sa pulan ni Hyra, pare. Ha? Apay? Mapukpukaw ay atap no sa pulan ta. Saan? Ngamjak lang amin amo ti balayda ijay. Iso akaduaan nak ijay bagyaw. Sa pulan ta ti balayda. Anya? Apay? Mapukaw kaya ijay bagyaw. Tamasapol nga itugot nak. Sikamot pare. Di ka makawawat. Malaman langan. Sige, kaduan ka mapan ijay bagyaw. Hyra? Anya ka di tinaskan nga ibagam Mario, ta sinurot nakpailaang dito'y bagyo. Ay, umay ko kumaibaga nga agayataken ka. Kat no aklonam ti panagayat ko. Agsublitan iji lugar tayo. Tagden natan. Ay na Mario, si ka talaga. Idi awan nobyo, awan ibagbagam kanya. Ha? Ita tadanda ni akon makiasawa. Ibagam agayat ka kanya? Anya? Adan nobyom? Wen, iso ana saya at imay kayo. Awisin kay ko makit di iti panagkalay sami. Inton sumaruno abulan ti kalay sami. Anya? Kag, anya nga itirik na mo itamaryaw. Nagsakit tatang. Kastoy gayam ti mapay kan ayat ako nada. Unay kayo man tatang. Katawan dak pay lang mat. Ay na, no idi pa'y kuma, pinanunot mo dayta. Amangan no inayat na kamot ni Hyra. Saan mo't nga may? Tatunggalag sa uka, allergy, ti babae. Kanya nga ita. Masaksakitan day tarik naman niya. Namokton inton sumaruno tatang. Saan ko matgayam nga allergic ti balasang? Ipudnok to na dagos ti riknak. Tapno saanin na maulit ti kastoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay.